prendo i soldi. Siamo avvantaggiati, eh. 4 maggio 2025 è una data importante per Brenton Thwaites. Dopo una carriera calcistica dove l'ha visto toccare anche il professionismo, culminata Dai, Ale! Gigi, ma cos'è? Mio pai la pasa senpre, stavolta no la pasa. Sì, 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 no, va bene. Va bene. Bello cambiato. Dai, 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 subito, cazzo! Dai! Dai! Porca troia! Cosa saltare? Oh, dobbiamo tenere palla, non saltare.